Dengan Pa Yeni Rumunor, kan? Dia buka pintu tadi. Siapa? Oh, iya. Buka ini. Cuma masalah kan, waktu itu kwa, dia depe laki kwa ba chat pa kita, dia ba chat, begitu. Di mana ngana? Kong kita tanya, kan kita nintau sapa dia. Ih, sapa ini? Oh, kata begini, ih, kiapa ngana ba chat pa kita? Begitu, kiapa ngana ba chat pa kita? Oh, nda ada kwa kita mo bilang. Tapi mo bilang apa, kiapa ngana ba chat pa kita? Hei, hapus kita pe chat, tong pe chat, gitu kan. Yang deng ngana pe bini dapa baca, tau jo ngana pe bini pe kira lei apa-apa tu. Tau jo ngana pe bini pe model, bilang bagitu. Oh, sudah no. Kong kaya gitu bilang begini, hapus jo ta pe WA, kong setuju ba WA deng ngana pe bini kata. Kong sudah pas kita di rumah kan kita kerja. Kong depe bini kaya-kaya batelfon, eh, ngana batamang kiapa ngana bagitu, baku chat apa ngana dengan ta pe laki, kong ta bilang, doh, langsung begini, eh, kita di mana ini da kerja. Mo jelaskan kwa panjang lebar, nanti jo kita hari Minggu, ta pulang Tomohon, kong ta jelaskan pa ngana. Sudah no, tadi kita pulang, sore kita pi pa dia. Ya, baru kong ta jelaskan, semua bacarita kong ta jelaskan. Ngana pe laki da bagini-bagini, ada motif lain. Ada sana deng kita waktu da batelfon, dia da dengar-dengar. Kita kan so speaker, nda ada motif mo bilang dang, dia mo ajak kita mo bahugel, mo ba apa, dia nda dapa. Dia cuma dang mo baklak, dia batelfon pa kita itu baklak dang. Terus dia Oh, depe bini cerita jaha pa ngana. Dia cuma baklak, depe bini cerita jaha pa kita. Kong sudah, kita datang klarifikasi, kita bilang, kita jelaskan semua. Sudah, dia sudah pikir aneh, kong ta bilang, eh, torang dua batamang bae, kita nimau ngana mo pikir kita aneh-aneh, ngana pikir kita deng dia ada hal lain, ngana, kita nintau apa-apa ini, ta bilang bagitu, ngana pe laki sandiri yang bakase kabar ngana bagini-bagini. Oh, biar jo berarti, baru ta pe laki yang gatal bagini-bagini. Oh, kita nintau itu, karena pe laki gatal. Kita kan nintau apa-apa, ngana pe laki sandiri yang baitu tadi. Sudah, deng, kita bilang, deng dia le kok nda ba aneh-aneh pa kita, nda bilang-bilang apa pa kita. Sudah kong, pas itu, dia ajak no kita di rumah. Sempat no ada baminum. Minum, dia ajak no, "Mari kita baminum." Kita bilang, kita bilang, "Duh, napa dang doi baku tamba? Napa dang doi baku tamba? Mari kita mo kaluar dulu, ada kita mo pi ambe dang. Ada kita ada pesan," kata. Terus sudah di jalang, dia panggil-panggil begini, "Mo babale to ngana?" Dia bilang, "Iyo, mo babale." Kalo ngana bale berarti ngana memang nimau kata ke mo gitu. Dia bilang, "Iyo, ada kwa, batanang kwa mo pigi." Sudah no, tapi jadi ajak to. Kong kage-kage, eh, kiapa dia so bagas dan so bamara bagini-bagini. Kong ta bilang, eh, ta so mo pulang jo tadi. Dia so bakalae deng depe laki, depe laki dia so pukul, dia so sirang akang minuman, so bakalae. Kong kita bilang bagini, "Duh, ta so mo pulang jo, jang so mo lebe tamba parah. Kita nintau apa-apa to ini." Sudah ta so mo pulang, iko keke dia radu pa kita, dia radu di rambu. Dia so skop ta pe dada, sampe skarang saki ta pe dada, Baba Nada. Skop ta pe dada, dia so radu kita pe, eh, kita so pulang, kata isi lepas no. Dia bilang, "Eh, kita so mo pulang, kita nimau bagini gila sto ngana, kita nintau apa-apa, kiapa ngana mo tudu sampe dia so suru depe laki. Pi tinggal jo ngana deng dia, to bagini gila sto ngana, memang kita deng dia ada apa so?" Ngana boleh bagitu, dia so usir depe laki, pi tinggal kita, kita bilang, "Eh, ngana pangge kita di sini, torang dua bilang so baku dame, so nda ada masalah apa-apa. Mungkin pa ngana mo bikin bagini sampe ngana pe laki bilang mo pigi pa kita, kita so mo pulang." Dia tarik bakalae. Sudah pas kita so mo pulang, dia jual kita di sini, dia se bataria, dia se bataria, orang-orang sampe dengar. Kita kan pe nama baik to yang tercoreng. Dia se bataria pa kita lah. Dia bilang, "Oh, kita kata ke ambe bahugel ke dia bilang, iya bahugel di mana? Seng sto ngana." Begitu no. Di mana dia kejadian? Di sini, ini muka rumah ini. Rumah mana? Ini lah. Rumah sapa sih? Hah? Sapa? Afni dang. Afni Langi. Tuh, Afni. Tidak, lapor sapa dulu? Ada laporan di pas sapa dulu? Tolong cerita supaya sadar betul. Saya tenang, saya tahu kuat, sholat. Orang yang da datang baminum di ngana sini. Merasa tahu berarti yang da lapor itu toh. Betul sih nggak ya? Nah, itu tadi. Karena ini kong jadi bagini. Ngana memang pang manyao ngana. Bibir kuda ngana. Kalo ngana nak cirita, tak mungkin tuh jadi bagini tuh. Eh, cepat. Hah? Kiapa so ngana gigit rambu pa dia kong bikin bagitu? Gigit rambu? Ini dang apa? Apa itu? Ini dang apa? Luka. Luka? Iya. Kalau mau visum ini kapala ini ada bukti apa? Ya, siapa lebih tahu? Nah, maka dari itu jangan ngana cuma dengar sebelah pihak. Ya, enggak, kalau kita cuma dengar sebelah pihak, so tangkap pa ngana. Ya, maka dari itu, no? Itu kalau kita dengar sebelah pihak, makanya kita malam datang sini, nih, toh? Bagaimana, toh? Bagaimana dia cerita? Iyo, itu no, tuh udah. Dengar langsung jo pa dia, toh. Pa ngana, karena menurut dia, dia ada di kamar. Ngoni so baku bulung sini, kong dia kaluar. Masalahnya dari pa dia. Ya, nak, maksudnya kita tanya, kiapa sampe ada terjadi baku ciki rambu? Kiapa? Kan semua dari pa dia. Ya, nah, maksudnya, Kak, iyo, dari pa dia, kiapa? Dari pa dia. Iyo, ngana. Dong dua baku chat, kita depe bini. Baku chat apa? Baku chat apa? Ngana kan laki-laki. Oh. Kita ada, maksudnya dang bagini dang. Kalu mo bilang dang di posisi dang laki bini, toh? Laki bini. Kalu ada masalah dang, masalahnya parampuang, kong baku chat deng kita pe laki. Otomatis kita orang kurang senang dang, toh? Chatting apa dulu? Chatting apa dulu? Kita nintau karena bukti chat, nah ada pa dorang dua. Langsung hapus, dua-dua langsung hapus. Bagimana tu bininya nak mo pikiran negatif? Tetap sampe di situ. Toh? Kita sampe una pa, datang kamari dulu ngana di rumah. Itu kejadian kemarin dulu. Kita yang ping-ping di mana ngana? Bangka ta pe mata da manangis. Ngana ba ping-ping begitu pa Windy. Windy. Heeh, kita tanya, kita suka mo suka jelas dang. Dia ada di Manado kebetulan. Dia bilang dia ada kerja, nanti pulang ini hari ini. Dia bilang, "Iyo, kamari jo ngana." Pas kita ada ator bahan, dia datang. Torang di sini, Osa di kamar. Ta suka dang mo jelaskan supaya dang tau dang tu masalah dang dari mana, dari mana, supaya jelas. Nyanda cuma dari satu sisi, dari satu pihak. Datang dia. Bilang, "Oh, iyo." Cuma masalah bagitu. So minum no torang. Torang da minum sama-sama di sini, komang. Sudah no, cuma bilang bagitu no. Yang kita kurang senang di sini, torang bercerita tentang Windy. Kita jujur, kita torang bercerita tentang Windy ada ta pe tamang satu. Ika orang atas. Torang bercerita tentang Windy. Bukan depe urusan toh. Namanya cucu sesama perempuan. Torang batamang, torang bacerita dia, kiapa dia tu sama dengan kurang senang da dengar kita bacerita tentang dia, sedangkan dia ta pe tamang. Kasiang kita bacerita itu dusta? Nyanda. Itu fakta. Apa sih? Yo, itu lain dari torang pe pembicaraan. Ini sih baru perlu tahu. Ah. Apa sih? Sebelum jadi dengan kita, dengan kita pe laki, dia so pernah ada cerita dengan orang pe laki di atas. Coba gila. Kita nintau dorang da bagila, nanti ngana lanjutkan dengan yang ada depe bini di atas. Ada dia tadi di sini. Baru da bacerita. Nah, bacerita dengan Osa. Nah, iyo, nanti ta baku tukar pas deng ini satu pe cerita. Kong, kiapa sih maksudnya? Ngana ada bacerita bagini, deng tu Ika tu kemarin tentang Windy. Iyo, tentang Windy. Dia kurang senang. Bagini, supaya capat, ngana kita tanya, ngana bilang. Ngana deng tu Ika ada bacerita tentang Windy. Kong Osa da dengar, kong Osa dia kurang senang. Osa kurang senang, apa Osa da bikin? Dia telepon pa Windy, dia chat pa Windy, sedangkan ada depe WA. Stop, ngana da telepon pa Windy? Oh, nda, cuma ada chat. Hah? Windy yang telepon. Kiapa telepon ngana? Nda. Windy yang telepon. Dia da telepon pa kita. Windy batelepon pa ngana. Kiapa dia telepon? Dia mo tanya. Apa dia mo tanya? Itu kita pasti gara-gara dong dua deng Ika sini tu bacerita. Kong bacerita-cerita tentang kita lagi, terus kita mah kita di atas. Habis kita Windy lagi. Nah, kita baku-baku ganti dong itu. Kong? Ya, so pasti yo, so depe besok ta pigi no, mar belum baku anu deng dia tu malam. Tapi gimana? Pagi ta lain no. Iya dong, kong. Anu apa? Ta baping pa dia no. Pa sapa? Pa Windy. Iyo, ngana da lebe dulu baping pa dia. Iyo, tra anu. Maksudnya ngana yang lebe dulu bahubungi pa dia lewat apa? Messenger? WA. WA. Kong? Cuma tra bilang itu, kiapa? Apa yang dia bilang? Dong ni dia cerita-cerita, gara-gara ta sakit hati dulu di mana tu WA dia ada dapa, sedangkan tu Windy batamang deng kita. Cuma itu no. Dia bercerita, oh ya, orang itu bagitu pa kita. Pantasan kita dia lewat-lewat sini ke atas. Kong dari mana ngana ada dapa Windy pe nomor, jo? Cara foto pa depe apa? Ngana ada ambil kita. Dia. Sedangkan selama torang da sama-sama baminum di sini deng tamang-tamang, maksudnya da sama-sama happy deng tamang-tamang di sini, sama-sama parampuang, dia nda pernah gabung. Kiapa dia seakrab itu deng Windy di WA? Itu yang kita marah. Iyo, jelas kita depe bini. Sambung tadi dang. Nah, iyo. Tadi di sini. Sapa-sapa punya tadi sini? Kita, Windy, Ika, deng ta pe tamang tu di atas dengan Nia. Nia di mana? Nia orang-orang sini no. Kong, sudah semua berkeluarga tu orang dengan ada ta pe tamang. Dia ada, Osa ada. Ada dia di sini. Kita panggil gabung, dia minum so akrab tu dia deng Windy tu, so baku chat. Dang tu so terus gabung tu sama-sama. Kong da baminum, kong? Nyanda, dia nda gabung deng torang, dia di kamar atas cuma torang. Tadi da minum, kong apa terjadi? Sudah cuma baminum panas. Panas. Kita yang panas. Iyo. Nah, kita so nintau bagaimana. Apa itu? Mana panas bagaimana? Panas bagaimana? Langsung tahu. Nyanda, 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 nyanda. Kita yang itu pa dia, kita yang panas paling satu. Paling satu ini. Di mana? Di sini? Di sini. Dia di sini, Windy di situ. Dia posisi kan so mo se kaluar motor, ini motor kan yang di luar, motor satu yang di dalam, yang biru, yang Satria. Dia so mo se kaluar, kita tarik pa dia, "Kiapa? Ngana nimau mo minum sama-sama deng torang gara-gara ada dia? Ngana mo simpang ngana pe, maksudnya ngana pe jaga image, ngana mo simpang pa dia, nimau minum sama-sama deng kita." Dia kan ta pe laki, wajar to kita bilang bagitu pa dia. Kong? Ya kita tarik pa dia no. Bakalae yang dua. Bakalae no tadi dia. Habis itu? Windy se pisah. Jang bagitu kak ni, gara-gara ya kita pe emosi sudah. Ngana bagi. Kita nya bagi lebe dulu, kita so nintau kita barang bagaimana sampe. Kita so nda tarik. Kita so nintau, pokoknya kita so nintau, pokoknya kita cuma tatiror di situ. Dia yang se pisah deng ta pe tamang satu yang se pisah. Cuma bagitu. Ngana merasa tarik di rambu pa dia, skop di dada? Kalu mo visu? Ya, nah, maksudnya tunggu. Ngana ada merasa, ngana ada tarik di rambu pa dia, skop di dada? Sama-sama baku tarik torang pe rambu. Ngana dulu, kita tanya pa ngana. Nanti mo tanya lain pa dia. Mar ngana ada merasa ada tarik di rambu pa dia? Ada, kita merasa kita tarik pa dia pe rambu dengan dia le tau. Iya. Dia le memang abis tenga ta pe rambu ini. Ngana merasa ada tatarik di rambu? Ada, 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 ada. Kalu taskop di dada nda. Karena posisi kita yang di bawah, bukan dia yang di atas. Bukan dia yang di bawah. Ngana ada rasa apa dia bikin? Ini. Dia gigi. Dia gigi ini. Nda. Dia gigi ini. Tuh. Nah, itu lah. Cuma ini dengan kepala. Kiapa tu kepala? Rasa sama dengan mamar-mamar bagitu, no? Dia ada tumbu, dia ada paka, atau dia se tola kontra. Kita so nintau, yang saksi cuma dorang. Berarti ngana nintau itu kiapa sampe-sampe di kepala. Ini juga baku kudu. Iya, no, maksudnya berarti karena dia ada tarik di rambu sampe saki ngana pe kepala. Yang da bagas apa? Sampe dang kita tas mo pulang jo dang supaya. Perasaan Osa yang kita da bagas akang. Kita dang semua pulang. Bagas? Apa tu gas? Maksudnya dang, da baganas akang, Jim. Oh. Da badarah tinggi akang dang. Yang kita mo tanya di sini, Jim, bagini jo. Kalu ini ta pe laki ini mo suka pa ta pe tamang, ya pigi jo to. Nda apa-apa. To, langsung sportif bagitu jo to, langsung. Nah, bagitu tu cerita. Langsung di situ jo, Jim, nda usah ngana mo banyak panjang-panjang lebar. Di kantor jo torang nang. Nah. Langsung jo to tanya pa ta pe laki. Bukan bagitu mo se keluar tu cerita. Ini ngoni dua so baku pukul. Ngana so pukul pa dia. Dia le so pukul pa ngana. Kamu cerita baik, ini bukan polisi mo, polisi da arahkan, eh. Karena kita le da pi tanya bae-bae pa dia. Dia le niat suka mo bacerita bae, karena kita da bilang kalu ngana nimau mo bacerita bae, dari rumah sabla nda perlu datang sini. Nda usah iko deng kita, iko pigi di polsek ngana atau pigi di polres. Nanti kita sampaikan le pa ngana, pigi di polres. Torang baku dapa di polres jo, kong ngoni saling biking laporan, baku lapor. Cuma dia bilang, "Biar kita mo iko deng Endang datang sini, biar pa ngana pe rumah, mo bacerita ngoni dua." Berarti kalu bacerita ngoni dua, nda perlu kang baku debat. Baku debat sapa? Rupa tadi ngana bilang, sama ni, tanya jo pa dorang dua. Kita nda baku debat deng dia. Minum le kwa. Jim, kita sadar, Jim. Banyak orang sih tadi ngana bacerita tadi, ngana bilang, "Iya, kalau ngoni dua, nda perlu bagitu." Yang masalah di sini kan dia dengan Yang masalah di sini bukan ngana pe paitua deng dia. Kita. Yang masalah di sini ngoni dua. Torang polisi da datang di sini karena ada laporan so ribut, ngoni da baku pukul. Bukan masalah perhugelan atau perselingkuhan lewat chat. Nah, bagitu. Pokok permasalahan di sini ngoni dua. Nah, kalau kita bisa di komentar bilang tadi, mana tahu taruh. Kau coba sini apa? Maksudnya benar begini, maksudnya tidak apa begini. Karena ibu admin bilang mo suka baku atur damai di sini, di kantor, toh. Jadi kesempatan ini nggak perlu mo bilang, "Aduh, begini, begini, begini." Cuma sampaikan dulu ibu admin pe keinginan apa, yang nyak suka apa. Mar sampaikan secara satu sopan supaya le Ibu Wini boleh trio, berikutnya Ibu Wini sampaikan juga begitu secara sopan supaya masing-masing baku terima toh. Kamu sampaikan secara emosi pasti yang baterima juga nyanda enak baterima, nggak mau kelar tu masalah begitu. So, daripada Ibu Afni. Kalau dari pa kita, torang kan batamang ini. Kalaupun ngana mo suka orang pe laki, jangan tamang pe laki. Suka kan kita suka pe laki. Dari tadi itu Tunggu, tunggu. Coba, Windy, Windy, tunggu. Kasih kesempatan dulu. Afni sampaikan semua depe unek-unek atau apa, baru ganti Windy sampaikan. Dengar dulu, betul. Dan kita mewakili ta pe tamang yang di atas. Karena so pernah jadi sebelumnya, maksudnya, kan so jadi. Jangan dulu, jangan masalah itu masalah lalu. Oh. Iya, iya, iya. Loh, itu laeng. Jadi, torang dua pe masalah sekarang, ya, kalau ngana mo suka ganggu ta pe laki, silakan. Kita ganggu bagaimana? Kita maksudnya, walaupun dia boleh kita mau panggil kita pe saksi jo, karena waktu itu posisi kita ada baku chat deng Osa, ada saksi sih. Baru-baru apa dang? Baru suruh na pe laki pigi. Masa ada ini, Jim. Jim, bagini. Pertama kan kita dapa tahu kan cuma bukti dari pa Ade. Iyo. Nah, kita nda dapa bukti dari chat, dari dorang dua pe chat, cuma dengar dorang dua pe mulu. Iyo. Jadi ngana curiga dorang dua ada hubungan? Kita kan sebagai depe Iyo, maksudnya bagini langsung jo. Ngana curiga dorang dua ada hubungan? Ih, sapa tahu ada yang lebe. Ini boleh bagitu. Ngana curiga dorang dua ada hubungan? Ya sudahlah, terserah pa ngana, no. Ya, ngana curiga dorang dua ada hubungan? Ada lah. Pasti ada yang lebe dari itu. Iyo. Mungkin dari laki-laki pe mulu. Berdasarkan tu chat yang da so hapus, yang hapus kan yang ada. Kiapa dong ngoni pi hapus tu chat, Osa? Kan yang ada bukti chat. Karena kan kita hapus karena nda penting kok, kiapa kita mo hapus, hapus jo toh. Ngapain kalaupun kita ada hubungan deng dia, kita mo simpan depe nomor. Toh kalau kita ada hubungan. Ngana le so hapus? Nggak ada. Hah. Aneh tuh kalau kita mo simpan, berarti kita masih kurang hubungan deng dia. Jang sampe Afni baca, kong jang sampe kita salah paham. Iyalah, karena kita tahu ngana pe model. Eh, dia yang bilang. Iya, no, kita bilang pa dia, hapus aja kita pe chat, hapus kita pe WA, karena yang ngana tau tu na pe bini, kalau dapa tau na pe bini, ngana tau juga na pe chat dengan perempuan lain, na pe bini so mo bagila. Sudah jo. Masih keberatan atau sudah? Ngana masih kurang senang. Ya, jawab jo, nda usah jawab dia pe pertanyaan, kita ada tanya ini, langsung jawab. Ngana masih rasa keberatan? Eh, Windy, ngana masih rasa keberatan? Nda. Apni, setelah ini bacerita ini, apa yang Windy da biking pa ngana, ngana masih rasa keberatan? Nda, kecuali dia ulang. Nah, maksudnya yang jadi ini. Iya, yang jadi ini. Sudah, sudah. Clear, no? Untuk sekarang sudah. Itu juga disambung-sambung lai. Abis ini sudah jo, berhenti jo, stop jo. Yang abis ini lagi cerita lai. Atau nyanda torang pe pigi, kong ngoni mulai jadi ulang, dianggap nda berhasil ini. Dia bilang masing-masing ada dendam dang dia tau. Jadi bagini, nah. Jadi untuk yang masalah tadi, so clear berarti kan? Sudah ada yang keberatan antara kedua belah pihak, toh? Nah, kalaupun jadi ulang, itu sudah perlu torang mo mediasi bagini, langsung bawa ke kantor. Eh? Bisa. Coba anu deng depe naik dulu apa namanya? Cari dulu motor dulu. Iya, nggak pakai apa sih itu, Pak? Kaca. Itu barang di dalam. Tuh. Ada peret. Sini. Minum. Minum menyana. Ini depe sebab dia ada marah itu dan tahu ke apa. Nah, itu, no. Apa dia marah keluar kan? Itu maksud itu. Ya, emang tahu kita dia kata-kata penting, ada bilang, ada bilang. Ada bilang, bro, keluar. Tahu kita mau keluar. Ini so minum dia. Iya, kong dia minum, nah, kong ketawa-ketawa, dia bilang, langsung pulang jo dia, karena kita takut kan dia. Dia kan nggak pernah juga minum, toh? Iya, baru dia bilang minum, kan dia bilang gitu. Enggak, so lama sekali, sekarang sekali bangun. Kong waktu dia sampai tadi, apa itu? Langsung bawa situ? Tidak semua bisa tentang tamang, no? Dia bawa apa? Di dalam rumah sini? Kong kalau dia bawa marah, apa itu? Ya, terus dia sampai marah, dia bilang, "Bapak tunggu nih, Bapak." Terus hancur barang. Manu. Orang tua mana? Bapak itu, Bapak. Manu. Ini orang tua mantu, no? Mau ketemu juga dengan Malam. Oh, kita sendiri mangara komandan di dalam, tabanting-banting kita. Asal yang paling kong bapak ambil itu atau gimana? Ya, mati nak lepas tangan nampak orang. Ya, lampiaskan dia emosi, dia balik. Komandannya ente. Masalah yang paling kong masalah yang itu atau gimana? Ini pengaruhnya ini. Masuk dulu. Atau bagaimana? Di mana, di dalam atau di luar? Sebelum ngana masuk acara itu. Tadi dia bilang tuh, tadi di situ kan kita kalau datang datang aja, Pak. Mau bicara yang pala, ngapa ribut? Jadi karena apa ngana baribut? Iya, kecuali dia alasan, ada yang tua masuk. Bagaimana? Karena apa? Iya, dia nda lepas tangan. Iya, karena kiapa? Barang-barang kasi ancor. Yang masalah itu lubar, masalah kepala itu. Masalah pribadi. Baribut. Baru tadi kata kompi kau. Masalah di rumah itu, kong baribut di rumah, kong pala datang, begitu. Ngana putar balik tadi, yang kita ngana bilang masalah deng pala lubar, masalah yang itu. Iya, dia bagian. Kanan, kiri itu, Bang. Lemari kaca. Udah, masih nak rasa tuh itu. Lebih banyak orang balia, lebih belum itu. Tunjung samua dia masih ada. Kong nanti luka yang mana? Jai ka bagimana ini? Nda dapa lia ini, pung darah ini. Pung darah ini, no. Rata-rata, iyo, ini dang. Tuh. Musti se bersih dulu itu, supaya dapa lia. Siram alkohol ke apa? Kalo ada alkohol di dalam rumah, ini kita garis sadiki. Oh, depe maitua anu paling ada. Iya. Perawat itu. Ah, iya, itu perawat pasti ada. Alkohol dengan Tapi belum di mana tadi, Bang? Kaeng khas. Pas apa? Hah? Pas Selatan. Sapa depe nama? Ada nama kan yang pertama? Sapa depe nama? Sapa? Tepong. Tepong. Angkatan berapa dia? Di mana? Di lorong mana, Ki? Mana tahu? Hah? Lorong pasar. Mau tamang bagaimana, Pak? Tamang sekolah, tamang Stephen alias Tepong. Ngana bikin begini gara-gara apa, dang? Ngana marah siapa dang itu? Bilang jo pa torang, begitu pun. Enak sedikit. Ya kan polisi tahu depe masalah bagaimana. Iyo, sudah kok, nda usah bilang ngana salah. Mo tanya apa dia penyebab sampe ngana bikin bagini. Cemburu. Cuma cemburu. Nah, itu. Berarti ada orang kasi panas pa ngana, kang? Iyo, paling kan terlalu bisa, oh, begini, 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 nda mungkin kong timbul pa ngana pe dari ngana pe pikiran sandiri. Ya, nda. Memang betul-betul ngana pe pikiran sandiri. Iya. Walaupun begitu, ngana boleh bikin begini dalam rumah. Hancur barang, bikin sandiri-sandiri. Tuh, ada anaknya. Nah, itu ada anak. Anak su lari samua, sto, su tako. Orang tua pun begitu. Langsung hilang kontrol. Mana beta? Cuci, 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 mulia. Pelan-pelan deh. Pelan-pelan deh. Sekali itu. Pelan-pelan itu. Oh. Cuci jo darah. Ini begini. Pakai jo. Sudah, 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 sudah. Cuci mulia, mulia. Mulia. Tuh. Baik. Sana yang mau. Karabi. Coba gini. Coba gini. Tadi, putar. Sebelah, sebelah. Iya, sebelah, sebelah. Kaca sebelah, nda ada. Coba buka begini. Awas, ada alkohol, dia ambil alkohol. Halo. Ada alkohol. Iya, mesti ada alkohol dulu. Maitua kan perawat, pasti maitua tahu mau menjahit atau nyanda. Tahu lu, ini tahu. Nama siapa nih, ngana? Nama lengkap? Mario. Mario apa? Untuk. Umur berapa? 30. 30 berapa? 4. Bekerja apa? Tiada. Tiada. Batinggal di? Di Lansot lingkungan berapa sih? Ampat. Satu angkatan. Satu angkatan. Apa? Di mana? Makar. Masa, eh? Terkenal. Makar, bau nih. Smakar. Itu angkatan di mana tuh orang? Mantu. Ya, mana kita mau tahu. Maksudnya, nak. Nah, Mario, nah. Diri sendiri. Iya. Diri sendiri semua kalau begini. Alkohol kan kembali. Kasih habis, kasih habis. Baru dulu juga, Om, minum. Adik-adik semua kan tuh. Pagi dari kamar, kan? Waktu rumah di Kamar terakhir. Apa dia bagitu sampe badarah di tangan? Dari belakang sih, kan dia ada di kulkas toh. Nah, maksudnya apa dia dapat? Ini, kawan. Itu tabongkar di kamar. Tabongkar di kamar. Ini pe darah-darah ini. Kamu datang tegur itu memang ada. Datang kage bangun kan kasi rasa-rasa yang mo pukul. Oh, ya. Padahal dia selalu nak bangun begini. Oh. Ma, selama jo tong tadi sini, tenang-tenang. Dekat. Hancur kacanya dekat. Mau kita lihat cuma baku. Tapi ini maksudnya, padahal kita so babilang pa tu, karena kita tau dia bagitu, ta so pernah babilang pa tu, ta pe tamang, tak boleh dong se dinas kok dengan itu, karena ta pe paitua, si orang apa skali. Dia bilang no tadi, babahubel kata kita, "Oh Tuhan, Rio." Dia bilang, "Mana sang kita, oh, kita pulang dinas langsung pulang kamari." HP dia tau kita pe kode, dia yang biking sandiri, dia lia kita pe chat, samua kita kase. Masa dia bilang bagitu? 10 tahun. Anak berapa? Empat. Dia kan, dia yang memang minta, dia yang suruh empat, jadi yang jaga tu ade-ade. Padahal dia yang jaga no tu ade-ade, karena kita kerja. Kong biasa sih aman-aman, malu cek bae-bae dang dia. Cuman kalau dia minum itu yang kita tako. Memang biasa dia minum. Dia memang terlalu sering-sering minum-minum. Kong karena dia tersaki, amper stroke, darah nae darah to, kong dia so brenti, dia so bajim. Dia cuma minum kalau Natal, cuma bir, bagitu. So lama skali dia nak bawa minum. Kurang ini no, kage dia bilang mo kaluar. Tapi, oh iyo. Heh, pulang kamari so babaku, kata, aduh, ta so tau, aduh, kage kase dia so jadi bagitu sama yang tuan. Berarti dia ada simpang-simpang. Iyo. Dia pendam-pendam. Samua torang satu rumah dia so marah, mami, depe ade. Hah? Ada dia da pukul di antara? Nda, nda. Torang dia nda pukul, dia cuma pukul barang. Dia cuma barusak barang, nah. Iyo. Dia komang kalau bamarah bagitu, dia cuma barusak barang, no, mar dia nda pernah bapukul. Dia kali tangan karena tadi suatu gelas tadi atau apa itu. Tumbu tu lemari kaca kan? Iyo. Ada, Ibu. Hah? Pemukul. Da pukul pa sapa? Tamang, tamang. Kapan itu? 2 hari. Da pukulin tangan. Iya. Ah, yang temperamen. Kapan kejadian itu? Kapan? So lama. So lama. Berapa tahun lalu? Coba lihat di tanah. Tahun lalu. Ada pukul pa sapa? Ada, ada. Orang sini atau orang mana? Orang luar. Orang sini. Orang luar. Ada kerja apa orang sini? Cemburu lagi. Nggak, lain lagi. Balapor-lapor. Masih bule-bule. Orang temperamen. Tidak ada masalah. Terus obat tuh. Coba bagaimana? Nah, ngana pake aplikasi apa so kong ngana tutupi apa itu? Hah? Bagaimana? Coba, coba, bagaimana? Kan so ini cuma polisi di sini. Iya, siapa kalau torang mau? Apa, apa, nah? Hah? Tertinggal kan? Apa? Siapa? Nggak ada ikuti, mana? Belum pinjam. Nyanda, aduh, sudah jo, jawab jo, bagaimana? Jo, jelaskan bagaimana. Apps. Ah, tracking apps kiapa? Nggak ada ikuti depe nomor. Tong nggak ada itu live apa? Depe kamera kita hack langsung. Jadi komandan bawa WA, komandan tahu, nah. Iyo. Depe Iyo. Kong apa yang terjadi? Kong maksudnya apa? Bagaimana? Apa yang membuktikan bahwa, maksudnya apa yang membuktikan ngana pe itu ada di 02? Pokoknya baku janji deng sapa, di mana, begitu. Di mana depe anu? Oh, ngana asal-asal ngana pe tuduhan ini ya. Nda beralasan. Barang depe apa? Nyanda beralasan ngana pe tuduhan ini. Maksudnya kalau ngana bisa jelaskan berarti ngana tahu memang. Berarti ngana tahu itu laki-laki, nah? Oh, nda. Oh, nda tahu. Eh, itu ngana berhenti ngana minum. Ngoni so ampa anak, ngana mo cemburu apa le, maitua? Maitua bakerja. To? Musti banya sabar ngana. Setang pake pa ngana, nak minta-minta ngana bage samua, so deng barang tajang di dalam, selesai satu rumah. Kira nak kejadian, banyak kejadian bagini. Pengalaman banyak bagini. So mabuk, cemburu. Ini setang so pake. Korban di dalam, kurang mo dengar laporan pembunuhan. Kalu butul ngana tracking, ngana pangge orang tua, depe orang tua sama-sama pi di tampa situ. Ngoni datangi. Ada pariki di mana, so? Nda. Da ada pariki, kalu ngana ada tracking, da ada pariki. Ada pi lia langsung. Ada. Nah, itu. Berarti ngana sembarangan ini. Tadi sapa? Dokter da suruh atau polisi da suruh? Tadi perawat tadi ya? Kapan itu depe maitua da kasan, da kaluar? Nah, Mario. Kita yang memang saya di rumah sakit. Maksudnya kapan maitua da kaluar? Tu waktu itu ngana tahu dang da pi deng orang laeng. Kemarin sih, cuma ini hari kita yang cari masalah dia. Oh, kemarin. Nah, so terkira dari kemarin, nah. Kita yang cari masalah. Kemarin apa yang ngana dapati di aplikasi itu dia? Yang sampe bikin ngana percaya bahwa itu dia bahubal? Cuma curiga sih. Maksudnya apa yang ngana dapati curiga itu? Suatu depe, wah, messenger. Apa depe isi messenger? Satu mau dinas, dorang kan yang atur. Oh. Kan mau dinas. Cuma dia nggak pernah bilang begitu. Itu apa, bagaimana yang dia nggak pernah bilang? Contohnya? Mana kan? Sudah jauh-jauh itu. Soal dong buku. Cuma kita kata, kita sudah salah. Maksudnya soal tu da baku dapa itu, baku dapa itu bagaimana? Yang janjian ke apa ke? Janjian itu 02. Nggak pernah ada janji. Nggak pernah. Kita itu yang salah. Kong ada tracking di mana dang istri itu? Deng kong sampe dapa tau ada deng orang laeng baku janji. Iya, Jo. Nah, gimana mau jelas ini dia, kwa? Mana mau simpang-simpang sendiri? Cemburuan sih. Ada gara simpang-simpang dengan. Kong ngana mo dapa itu laki-laki, ngana bikin masalah baru lagi. Ya, jujur, jujur, pasti. Pasti. Ini cuma, kita mo bayangkan ini muka-muka dingin. Iya, Mario. Terus tahu laki-laki itu kan yang mau bilang. Sejak kapan ngana tahu ngana pe istri itu Ngana curiga? Iya, sejak kapan? Sudah jo jawab. Laki-laki lain. Setiap tanya akang, ngana goso tangan, lebe tabuka, darah lebe banya. Sejak kapan? Baru-baru itu kapan? Apa? Rasa curiga. Rasa curiga ada kong ditambah dengan kita tracking itu. Nah, tracking. Da tracking da ka mana? Cuma belum, waktu kita tracking belum ada tanda tangan. Langsung sana. Bilang itu polisi, jadi orang kira boleh kasih. Mana lebih percaya, torang atau tu minuman? Atau ngana pe tamang sampai itu? Kamu pikir tuh, oh, makasih banyak ini hari so, ya, so bilang. Iya, ramas-ramas terus ngana pe tangan, jadi bakal waktu jarang, nah, ini. Nah, buka dulu ngana pe kos. Basah me baju. Pentagram ngana ini. Sama apa ngana? Bote. Hah? Bote. Mario apa itu? Itu yang itu. Mario apa? Cesar. Cesar. Lagu favorit lagu apa? Nah, kalau yang jauh ngana McGregor, ta kira ngana McGregor. Kos yang ini yang baru. Tarik ngana pe tangan, se ilang tu darah sana. Capat jo, se ilang tu darah sana. Pake ngana pe kos ini. Kos baru, kos baru. Ini kos baru. Bersih, bersih, kos bersih. Cepat, pake cepat, supaya kita gosok. Gerakan cepat, gerakan cepat. Kemana itu masih dekat itu. Dekat. Dekat. Striking X. Ini nggak, Bu? Taputar itu. Striking X.